Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman tirikam amei kesengpon. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Hongkram Pathu aklam along ingdeng 33 Rongkhang Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje apharman tirikam amei sengpon tanglo. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe pu athepi anponsi kevangji ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen me-et pen kepachunponji aphan tirikam amei sengpon-etlo. Ahok pirthe along prekjam prekjam akhei angbong pen Karbi akhei ta isi ingthimlim akhei binong. Lasi Karbi akhei ta ingthimlim akhei pu pen methang alam alun pindeng sumpot lapen tomo tomi do. Ansitame pirthe longle rure tik lapen ove kimi atum pen danglok kaprek kaprek akhei atum sitame Karbi akhei ta isi ingthimlim akhei pu pachini lonang lapen pachethang lonang. Lasonsi aningkanvang ason thakthak Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponbom asonthotsi pining ningkan 2025 aningkan mate ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame katalon ponji mesen pen pachunpon thekji aphan pura tirikam amei sengponlo. Bangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje tirikam amei kedengpon kachepatirpipon lake Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje amephu Rondhiram Kro lapen kongchunbang Chesong Engleng pensi chepatirpiponlo. Bangso tirikam amei kesengpon along tirikam amephu Rongkhang local MAC Longbison Bey lapen tirikam amei akongchunbang Robi Senar, Dihin Rimbang, Borsing Teron lapen Klirdap Terang Dili atum henlo. Lasonsi alanglitum arpu dengponsi prekjam prekjam arpu sitame prekjam prekjam abangphu aphan arpu piponsi jaimek ingsamjin pen ingdeng 33 Rongkhang Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon thekji aphan pura ingsamjin pen jaimek dengponlo. Labangso ajaimek kedengpon labang non ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje labangso katalon ponji aphan tirikam amei kesengpon ajaimek si dengpon. Lasi pini dak nelitum tirikam amei sitame sengponlo. Ladak along nelitum tirikam amei kesengpon along ameiphu nelitum dak rat chedonsar, rat chekroisar pen ilitum dak Rongkhang local MAC akehai Longbison Bey aphansi meiphu abangke arpu pekponlo. Alangli abang nangchetongdun apor avedetlo pini sitame ilitum dak alangli pen chingki chethan longsi mate alangliphan abangsi pini dak rat pen chedonsar pen arpu piponlo. Lapen kongchunbang abangke Ruby Senar, Commissioner akehai aphansi pekponlo. Lapen lason thaksi dak kacherapdun nelitum dak a-sub committee dopik, hala-an ke neli than-et-elo, sitame dihin apharman abangke thanpon nangkok, ilitum kadokave dak adim along non Havar amei along adihin Rimbang akehai Borsing Teron aphansi dak non pining lithot sitame labangso non ingdeng 33 labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ponji along sitame tirikam amei along sitame dihin Rimbang abangke alangliphansi arpu piponlo rat chedonsar pen. Habang hala pulo ilitum non Terang along kachihumri damji apharman aphan chingki chingvaiponlo. Aterang tin nelitum dak Terang 12 do. Lasi ladak kedamji aphan arni aniphai sitame nelitum chesikponlo. Kemangji non la Bhomti arni pensi nelitum chengponpo, niphai 16 pen. Lasi dak kedamji Terang atum along chihumri dampo, ladak Havar amei pen do-an nelitum alanglitum aphan chingki chethan dampo, kapavangji aphan mate kapachesikji aphan, lapen nelitum alanglitum aphan kachepateji ason sitame nelitum thikpi-etlo, alanglitum aphan laso lo tame alanglitum aphan pidampo, rondampo, lasi alanglitum ta kachepate mate kacharli kacheseke abang, kacheseke abang kapaprap jingji aphan alanglitum aphan nelitum choningri dampo. Choningri ponji abang hala pulo, choning ta nelitum lasonthotsi choningri damlo, damlo hedi, sitame alanglitum koson pene mane ason abang hala lo, ilitum Karbi akhei mate Karbi atum ilitum ajutang jubat chinghon mene sitame tangka poisa penta kedanglok, kadokave dihin amo penta kedanglok, lapen monit haladak kacharne sungpik, mane ahokpet alam abang lalo je ilitum keduk atumsi jutang apharman ke dengchot ma puta chematha dam meme. Klem aning hang mene bate pinkhat dun pinlar dun kedo ajakong ta do, latum alam ningje dunji sitame ahem pen abang nangpabar dunde. Labang esonlo sitame nangpabar dunde kopi apotlo ne labang chine. Tame ilitum Karbi akhei atum jutang jongsi parengbom nangji, jutang jongsi pangtang nangji pulo tangte, keduk keplang chelangle pin pen keplang atum ahem osomar ta nangtoidun asonte meparji. Lasi nelitum along kedamtang apor sitame hadak monit kavedet pensi nangkedun longle pusi Lasonsi alanglitum pulo. Sitame nanglitum Terang atum pining abang nelitum choningri. Nanglitum nahok jat pen sitame nanglitum pining abangke nanglitum Terang krehini ta nangchetong-et nangji pusi nelitum pini amei along sitame choningri pon lapen non nelitum ako alanglitum along kahumri dam along sitame lasonthotsi nelitum choningri dampo. Mo pen Dihinrim abang labangso along lo kacherapdunji alangli Klirdap Terang sitame Dihin along abang cherapdunpo pining. Mane aningkanvang ta ladak ilitum Dihin aputhak pensi asapso alon abang pilongledet ti mati di. Pining abang alon pigi apharman aphan alangli ilitum a-Dihinrim abang Borsing Teron akehai abang alangli Klirdap Terang aphan penta chepon thulo, alangli ta cherap ponpo pusi chechak ponlo. Lapen alangli nangcherap vekpo, kadokave un-an ke dak alir alon kipiji aphan ke alangli nangbor-inpo nangkirsanpo pusi pini ladak nelitum angno sitame lamthe ba lamchak alangli nangchepidunlo. Lapen pini ason nelitum labangso amei kedo adim amaro mate nelitum office kavedet pen nelitum akasiksak do. Lasi nelitum choningridunlo kedamtang ladak Hongkram along CEM ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM sir kevang ahut. Lasi nelitum aphan longle apharman sitame nangpachunpipo, nangklempipo pusi pulo, lapen ke office nelitum akenangsot zonal office. Mane kachingki kachingvai adim nelitum non pining pen an nelitum ningkan pho, ningkan throk anlo sitame labangso a-zonal committee ahem, a-office ahem avelang. Lasi neli akachoningri alangliphan Doctor Tuliram Ronghang sir aphan lapulo, alangli Chief Executive Members. Nelitum aphan prapjin pen dak Rongkhang havar amei aphan nelitum zonal office abang nangpipon serak lapen nelitum aphan nangpipon te nelitum ning sampiji pusi alangliphan ke nelitum la non nanglitum a-media athengno along pen nangchoningridunlo. Lapen nelitum havar amei abitung pen nangchoningridunlo. Lasi alangli nelitum aphan labang nelitum zonal committee asai hem abang nangpi nangpajir serakji aphan nelitum pini kachoningrilo alangliphan. Nelitum pini ingdeng thomkep ra thom ZKY, Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke kedamtang aningkan ta daksi talonlo. Pining lethot ta Hongkram Sport Complex, Adorsho Hongkram Sport Complex alongsi bipon thupo. Nangli ahin pen la Terang do-an atum aphan jat pen nangchetongdun vek nangji pu kopisi nangli lamthe pen pali bhala dak media ahut pen? Lalo Terang atum aphan abangke nangledun vek nangji pu abangke akenangsot alam le. Athe ladak abangke havar amei ta Terang atum jongsi vangve pulote manvedetpo. Lason thaksi Tiripi atum ta itum havar amei atum jongsi damdedet pulote hadak ta Tiripi amei ta donakpo. Laso apotsi Terang pin atum sitame matha nangpo. Je methang ajutang ajubat abang kachinghon kenangsot apotsi nahok pen atovar non, ajat pen abidi non vang nangpo, lapen alanglitum matha nangpo. Lasi nelitum ta pom pen ningjelo pamo hejong mai puta. Vangvedet na pu labangso kaphere dokok mate labangso asapso ning kebi dokok ajoine si nelitum a-Terang along pin anta kahumri dam aphan chesik iklo. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.